сендер кім көрді? Короче, әлем туған күніне келген екінші юль. Вот домбыра болатын кез, вот соны сол түсірейін деп жатырмын. Екі жетте тұрамын. Сағат 10 болды. Ананы монтаждадым да, әттен танытпай. Сосын ютубқа салдым, танытпай. Доброе утро! Ано айлин туған күнімен домбыра репетициясы, ал мынау домбыраның күні. Дейте, үйден неше дом, и бай тұр, неше домбыра бар. Та-дам! Түнде сағат 4-4 ма ұйықтадық қо? Жоқ, сен 2-де ұйықтап қалдым. Иә, сен? Мен 3-де жаттым. Ойдым. Бас ебіру, мен бетімді өзгерсем. Ставатқан жоқтың соттыңды байтырақ болғам ғой. Иә, өшіне бір мол ешіп кеткен. Пролитых слез, малышка. Ты инстаграм барма? У меня болтан уже вообще не была. Я нашла, что сегодня жмет. Я вообще сегодня цукру. Па-па-па-па-па-па-па. Где? В общем, жуна полда. Я нашла, что нога гетте. Не болеет? У нас ЧП. Петты там басы. Чу. Короче, будем доставать. Ай, трот. Кипы секрем сырымыз. Мен ангаламыз? Не, рука не. Это рука. Уй, бать! Уй, бать! Уй, бать!
Ярослав. Они, короче, анжерицу. Сможешь достать? Могу. Давай, алжи. Айлинникем с барабанитет вас. Давай. На мем подарок маленький рел. Ой, бай, суджер, помнишь? Кетка. Нам рада решим дали. Еще мы дамся. На. Короче, Free Fire ойнатқан, вот уақыт қалама. Тыс, уақыт аз кезде, басын жұрып, суға түсіп алдым, короче. Сосын аяқ киімді жұрдым. Концерт әте футболкымды жұрып берді. В общем, бүгіріп атырым. А магазинге соғам. Еді. Короче, мен кеп қалдым. Екі барнем. Шүсте. Снекер салым, снекер жаппын. Аз мен снекерс. Ан, тәттісінен түсім ауыр батыр. В общем, Гүлзат апай звандат бізге, Камила екеумізге айтат. Неге келе берді деп, біз осы жерге жүрдік. Гүлзат апай мен Камила су алып, Айзереге кіріп кетті. Мен жүріп кеттім, потому что мен фьюсте алып алдым. Мен орным міне берді. Камила. Осы жерден берем, атамақты, қарқтан берет. Ойбай. Біз қазір кеп қалады. Осын алады, оты па. Адам басына тамақ берді. Тағы да су берді, бірақ мен өз шүйістен бар, сені қалмап. Құрыш деп артық. Мен тұра алмаймын, мен жүрген біз алмаймын. Құрыш етін дамын керек. Толпа адам мурсе, жаман. Всем привет, это я. Мен өзім тұрып отырмын. Все! Марка! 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 6 утра снова не спал. Дарь енді ғана бастал. Бұты кто-нибудь может забрать став. Поехать на тастак. Кеф! Дул кеттік бәрін тастал.
снова не спал. Нет! Дарья Эндогана подстал. Давайте всем пока. Bye.